Dir Dammen an Dir Hären, ech gesinn, et ass hallwer 11. Ech géif da proposéieren, dass mer ufänken. Ech begréissen Iech dann heimadden ganz häerzlech op d'Pressekonferenz vum LCGB zur Reform vun der Assurance dépendance. Ganz kuerz e Wuert zu Äre Mappen. Dir hutt do dräi Saachen dran. Dat eent ass eng Kopie vum PowerPoint, deen Der hei gewise kritt. Do sinn u sech d'Haaptsaachen dra resuméiert, déi ech elo wäert soen. Donieft hutt Der och enker Communiqué, deen enker e bësse méi kuerz a bündeg op de Punkt bréngt. An hutt och eng Kopie vun engem Courrier, dee mer elo am Mee un den zoustännege Minister gemaach haten zu dësem Dossier. Deen hunn ech och dobäigeluet, well do och u sech de Groussdeel vun deem mer haut soen och schonn eng Kéier opgelëscht ass. Dës Pressekonferenz. Dës Pressekonferenz hu mir aus dräi Grënn aberuff. Éischtens huet d'Regierung zwar allen Acteuren Enn Abrëll 2016 en 100 Säiten décken Avant-projet de loi zoukomme gelooss, mee zënterhier gouf et keng gemeinsam Reunioun mat allen Acteuren, wou d'Sozialpartner hätte kéinte seriö iwwert der Regierung hir Textpropos diskutéieren an dësen an engem aktive Sozialdialog esou amendéieren, datt all d'Partner sech dran erëmfannen. Dat ass déi Form vu Sozialdialog, fir déi den LCGB hei zu Lëtzebuerg antrëtt a wou mir erwaarden, datt eis Regierung och dohannert steet. Zweetens war an deene leschten Deeg e puer Mol aus der Press ze verlauden, datt den Text vum Avant-projet entretemps schonn eesäiteg vun der Regierung iwwerschafft gouf an dës weiderhi fläisseg drun doktert, ouni datt d'Sozialpartner hei direkt agebonne sinn. Dat doten huet mat Sozialdialog net méi vill ze dinn. Den LCGB géif dofir eis Regierung drun erënneren, datt si ugetruede si mam Versprieche vu méi Dialog an Transparenz an hei dringend nogebessert muss ginn. Drëttens schéngt d'Regierung am Dossier Assurance dépendance mëttlerweil esou verluer ze sinn, datt si et anscheinend als ganz normal empfënnt, fir net méi mat de Gewerkschaften iwwert dëse Projet ze diskutéieren. Heizou ass dem LCGB säi Message un d'Regierung ganz kloer, Mir hätte gären eng transparent Virgehensweis fir d'Reform vun der Assurance dépendance am Interêt vun de Beneficiairen a Salariéë vum Sozialsecteur ëmzesetzen. Den LCGB verlaangt dofir kloer, datt de Reformprojet Assurance dépendance aus der Dunkelkammer eraus muss an eng seriö an offen Diskussioun zu dësem Thema gefouert gëtt, Dëst net an Eenzelgespréicher, mee zesumme mat alle concernéierten Acteuren. Den LCGB ass der Iwwerzeegung, datt mir hei net laanscht en aktive Sozialdialog kommen, well et geet hei reng an eleng ëm Leit mat gesondheetleche Problemer, déi all Dag vun engem kompetente Personal musse professionell encadréiert ginn. Den LCGB fuerdert duerfir d'Regierung op, schnellstméiglech en Aarbechtsgrupp zesummen ze ruffen, wou si gemeinsam mat alle Gewerkschaften a Prestatärsorganisatiounen am Detail iwwert dës Reform schwätzt an Amendementer virhëlt, déi et erméiglechen, d'Assurance dépendance am breede Konsens ze adaptéieren. Et kann net sinn, datt mir als Sozialpartner hei mat engem Avant-projet ofgespeist ginn, wou ee beim Duerchliese sech net nëmme méi Froe stellt, wéi den Text Säiten huet, mee wou och bei de wesentlechen Eckpunkte vun der Reform wéineg vun deem iwwerholl gouf, wat an deene leschte Méint gefuerdert gouf. Dofir géif ech hei gär nach eemol drun erënneren, datt den LCGB an dësem Dossier zwou kloer Prioritéite setzt, d'Ofsécherung vun den Aarbechtsplazen an domadden d'Existenze vun de Salariéen am Secteur an den Erhalt respektiv d'Verbesserung vun der Qualitéit vun de Prestatioune fir déi fleegebedürfteg Leit. Den Avant-projet de loi, wou de Sozialpartner zougestallt gouf an deen eisen Informatiounen no an de wesentlechen Zich ëmmer nach gëllt, sëtzt awer kloer aner Akzenter. Et gëtt an éischter Linn drëms fir ze spueren, fir d'Assurance dépendance mëttelfristeg finanziell ofzesécheren. Mat geziilten Aschnëtter an de Prestatioune soll dëst Zil vun der Regierung ëmgesat ginn. Gläichzäiteg gëtt d'Regierung awer net midd, ëmmer nees ze betounen, datt d'Qualitéit vun de Prestatiounen net géif verschlechtert ginn. Den Avant-projet de loi zitéiert hei kloer Chifferen, déi beleeën, wéi an deenen nächste Jore gespuert soll ginn. Zesumme mat de Mesurë vum Zukunftspak bréngt d'Reform insgesamt mat sech, datt par rapport zum Zeenario ouni Spuermesuren d'Depensë staark erofgefuer ginn. Esou spuert de Staat laut Avant-projet u sengem Deel vun den Depensen, deen aktuell 40 Prozent vun de Gesamtausgaben ausmécht, folgend Zommen am Staatsbudget, minus 15,5 Milliounen Euro fir 2017, Minus 25,8 Milliounen Euro fir 2020 a minus 39,2 Milliounen Euro fir 2025. An engem Niewesaz vum Avant-projet geet dann awer dovu rieds, datt dës Zommen, déi ech elo just zitéiert hunn, als Basis dénge solle fir d'Budgetssubventiounen, déi fir 2017 bis 2019 am Staatsbudget agesat ginn, fir de Prestatairen hir finanziell Aboussen ze kompenséieren an hinnen Zäit ze gi fir sech un d'Reform ze adaptéieren. De genaue Montant vun dëse Subventioune gëtt net am Avant-projet genannt. Kloerheet wëllt d'Regierung hei scheinbar eréischt dësen Hierscht schafen, wann de Projet de loi fir de Staatsbudget 2017 deposéiert gëtt. Den LCGB baséiert sech dofir haut op d'Hypothees, datt déi geplangte Budgetssubventioune sech reng op déi Montanten, dat heescht déi, déi elo zitéiert gi sinn, bezéien, déi am Staatsbudget also sollen agespuert ginn duerch d'Zeréckfuere vun de Gesamtdepensen. Besonnesch erstaunlech ass och hei virun allem, datt am Avant-projet de loi just de Spuerimpakt op dem Staat seng 50 Prozent vun den Depensë berechent ginn, d'Baisse vun deene reschtleche 60 Depensë vun de Gesamtdepensen hei awer komescherweis net chiffréiert ginn. Dat läit vläit drun, datt wann een, wéi mir selwer, norechent, folgenden Impakt op de Secteur vun der Assurance dépendance duerkënnt. Hei gesitt Der elo en Tableau, wou mer u sech da gerechent hunn, hei déi 40 Prozent, déi am Projet drastinn, am Avant-projet, dann déi 60 Prozent, déi jo da kann norechnen goen iwwer eng Règle de trois. Dann gesamt gesitt Der hei u sech dann de Gesamtpak. Dat éischt, den éischte Block hei, dat ass dat, wéi d'Dépendance-Dépensen evoluéiert hätten, wa mer guer näischt gemaach hätten, dat heescht keng Spuermesuren, einfach tel quel, wat war previsibel u sech, wat mer vun Dépensen hätten. Wéi gesot, bis 15 sinn et jo déi Dépensen, déi reell sinn, de Rescht ass da previsioniert. Zweete Block, hei gesitt Der dann d'Dépensen, dann u sech déi Spuermesuren, eng Kéier opgedeelt den Zukunftspak an dann eng Kéier Zukunftspak a Reform. Dat heescht, dat do ass dat, wat da géif erauskommen, wa mer d'Spuermesuren ëmsetzen. Dann héichgerechent, wat sinn dat da fir Minusbeträg? Eng Kéier den Zukunftspak eleng, eng Kéier d'Reform eleng, dann hei déi zwou Mesuren zesummen, well mer mussen se jo zesumme kucken, et sinn zwou separat Mesuren. Hei dann den Impakt, wat dat a Prozenter ausmécht op d'Gesamtdepensen. Dat ass ouni d'Budgetssubventiounen, déi do, dat heescht tel quel de Spuereffekt esou wéi en ass. Wann een da lo d'Hypothees opstellt, esou wéi mer et da gesot hunn mat deene Montanten, wou mer wëssen, wou an den Dépensen ewechfalen, dat heescht déi Dépensen am Staatsbudget, wa mer déi géifen als Budgetssubventiounen erëm asetzen, komme mir dann aner Beträg eraus, dann hätte mer dat dote wat reell ëmmer nach géif agespuert ginn. Bon, dat heescht da konkret elo fir d'nächst Joer, fir 2017, D'Regierung spuert insgesamt mam Zukunftspak an der Reform, dat heescht déi zwou Mesuren zesummen, 38,75 Milliounen Euro. Dat wier eng Baisse vu 6,26 Prozent vun de Gesamtdepensen ouni dës béid Mesuren. Wann d'Regierung effektiv just den agespuerten Deel op hirer Participatioun iwwer de Staatsbudget nees a Form vu Subventioun un d'Prestatairen zeréckgëtt, Da geet den Impakt vun der Reform 2017 ëm 15,5 Milliounen Euro zréck. No dëser Hypothees géifen 2017 real vun der Regierung ëmmer nach eng 23,25 Milliounen Euro agespuert ginn. Dat wär op ee Joer eng Baisse vun 3,75 Prozent vun de Gesamtdepensë vun der Assurance dépendance par rapport zum Zeenario ouni Spuermesuren. Et geet hei also kloer op d'Käschte vum Secteur gespuert, dëst awer virun allem iwwert den Zukunftspak, deen ab 2017 ëmmer iwwert 2/3 vun de Spuermesuren ausmécht. Méi Qualitéit, sief et bei der Fleeg oder dem ausgebilte Personal, ass mat dëser Reform net dran, well dofir muss d'Regierung och déi néideg Moyenen zur Verfügung stellen, wat kaum méiglech ass, wann de Prestatairen um Niveau vun de Finanzen de Krunn zougedréint gëtt. Den LCGB kann dofir nëmme bedaueren, datt d'Regierung net an der Preparatiounsphas vun der Reform fir d'éischt definéiert huet, wéi eng Qualitéit mer gären hätten a wat fir eng Moyene mer dofir zur Verfügung stelle mussen. Hei soll d'Päerd kloer vun hannen opgesuedelt ginn, andeems definéiert gëtt, wat de System kaschten dierf a wéi bei den Dépensen dofir gesuergt gëtt, datt d'Kosten-Nutze-Rechnung opgeet. Mat esou enger renger Budgetslogik wäerten d'Beneficiairë vun der Assurance dépendance déi Leidtragend sinn, well mat drasteschen Dépensekierzunge wäerten d'Prestatairen den aktuelle Personalbestand bestëmmt net kënnen halen. Als Alternativ wäerten hei villäit och Vollzäittâchen zu Temps-partiels-Tâchen ëmgewandelt ginn, fir net op Entloossungen zeréckzegräifen. Ënnert dem Stréch heescht dat manner Personal oder manner Schaffstonnen. Wéi do méi a besser Prestatiounen assuréiert kënne ginn, déi Erklärung ass d'Regierung eis alleguer schëlleg. Nieft engem negativen Impakt bei de Beschäftegte besteet och kloer de Risiko, datt d'Pensiounspräisser an den Heemer weider klammen, egal ob déi concernéiert Leit et sech iwwerhaapt leeschte kënnen oder net. D'Politik ass hei kloer gefuerdert, fir eng mënschlech Katastroph am Secteur ze verhënneren. Der Regierung hir Spuerpolitik ass absolut net nozevollzéien, besonnesch wann een den Dekont vum Joer 2015 an de Budget vum Joer 2016 vun der Assurance dépendance kuckt. Den Exercice 15 huet mat engem Plus vun 12,6 Milliounen Euro an de Gesamtsystem mat engem cumuléierten Excédent vun 81,3 Milliounen Euro ofgeschloss. De Budget 16 gesäit vir, datt den Exercice, also dëst Joer, mat plus 8,3 Milliounen ofschléisst. Dat wär dann e cumuléierten Excédent vun 89,6 Milliounen Euro. Esou gesinn gëtt et also guer kee valabele Grond fir elo dës Spuerreform duerchzeboxen. Et ass genuch finanzielle Sputt do, fir kënne konstruktiv iwwert dës Reform ze diskutéieren an se esou ze preparéieren a gestalten, datt dës Reform net zu Laaschte vun de Beneficiairen a Salariéë geet. A wa wierklech Nout um Mann ass, Firwat geet d'Regierung dann net hin a féiert fir d'éischt eng Diskussioun, fir d'Recettë vun der Assurance dépendance an d'Lut ze setzen, amplaz un allen Ecken a Kanten steinen ze goen, fir d'Depensen no ënnen ze drécken? Zwou konkret Pisten huet den LCGB hei schonn e puermol opgeworf. Dem Staat seng Participatioun vun aktuell 40 Prozent vun den Depense misst op minimum 45 Prozent eropgesat ginn, wéi et an den Joren 2005 a 6 de Fall war. Donieft missten nieft dem Staat an den Assuréen an Zukunft och d'Betriber ufänken an d'Assurance dépendance anzebezuelen. D'Fro muss och gestallt ginn, wéi een alternativ Finanzéierungsquelle fanne kann. Cotisatiounserhéijunge kënnen allerdéngs eréischt ugeschwat ginn, wann all aner Pisten um Niveau vun de Recetten erschöpft sinn. Eis politesch Verantwortlech hu leider bis dato keng Diskussioun iwwert méi Recetten an der Assurance dépendance gefouert. Si wollte kloer den einfachen a bequeme Wee aschloen. De Wee, wou eis Regierung an de leschte Jore méi wéi eemol benotzt huet, de Wee vum blanne Spueren. Esou eng Politik kann a muss den LCGB nëmmen op d'Schäerfst kritiséieren. Esou mécht ee keng Reform, besonnesch net an engem Secteur, wou et eenzeg an eleng ëm Leit geet, nämlech déi Mënschen, déi pflegebedürfteg sinn an déi Leit, wou hinnen all Dag duerch hir Aarbecht e qualitativ héichwäertegen Encadrement ubidden. De Mënsch soll am Mëttelpunkt vun eisem Sozialwiese stoen an net eng reng Finanzlogik. Den LCGB wëll an deem Kontext d'Regierung besonnesch drun erënneren, datt si mat deenen 308 representative Gewerkschaften den 28 November 14 en Accord ënnerschriwwen hunn, deen ënner anerem och an sengem Punkt 10 Dispositiounen zur Assurance dépendance virgesäit. Den Accord präziséiert, datt d'Reform vun der Assurance dépendance soll realiséiert ginn, andeems d'Prestatiounen net verschlechtert ginn, datt also d'Beneficiairen net drënner leiden. D'Regierung huet sech also domat verpflicht, e soziale Kahlschlag am soziale Secteur ze verhënneren an d'Qualitéit vun de Prestatiounen heimat net a Fro ze stellen. Den LCGB werft d'Fro nach eng Kéier op, Gëllt dësen Engagement vun der Regierung nach? An obwuel d'Regierung es net midd gëtt, mat hiren Aussoen ëmmer nees ze betounen, datt si zu dësem Accord steet, schwätzt hiert Handelen awer eng aner Sprooch. Wéi ass et anescht ze erklären, datt schonn 2015 d'Prestatairen an der Fleegeversécherung un d'Wackele komm sinn an et deels säfteg Haussë vun de Pensiounspräisser an enger Rei Heemer ëmgesat goufen, well d'Regierung an hirem Zukunftspak hei vireeleg Spuermesuren dekretéiert hat? Dës Spuermesurë sinn op d'mannst um Niveau vun der méi strikter Evaluatioun respektiv Reevaluatioun duerch d'Cellule d'orientation et d'évaluation haut nach ëmmer a Kraaft. Et sinn hei virun allem d'Aktenrelatioun mam Encadrement vu fleegebedürftege Leit beim Akafen a bei administrativen Demarchen a spezifesch Gruppenaktivitéiten, déi vill manner accordéiert ginn, wat natierlech bei gläicher Unzuel vu Personal a Patienten zu engem Recettenausfall fir d'Prestatairë féiert. Et ass dofir en Aarmutszeugnis, datt d'Reform vun der Fleegeversécherung dës Regierungspolitik net nëmme confirméiert, mee se och nach mat zousätzleche Restriktioune verstäerkt, alle virun bei den Tâches domestiques an den Heemer, spréch all Hëllef bei a ronderëm Haushalts a Botzaktivitéiten an dësem Beräich komplett sollen ofgeschaaft ginn. Der Regierung hire Spuerpak vu 15, also 2015, huet esou d'Reform vun der Assurance dépendance virgegraff an elo gëtt just nach den Tëppelchen op den i gesat. Dofir fuerdert den LCGB, datt dem Zukunftspak seng Spuermesuren an der Assurance dépendance op en Enn bruecht ginn, ier d'Reform vun der Fleegeversécherung a Kraaft trëtt. Well soss kënnen am Fleegesecteur seriö Problemer eis duerkommen, wann et drëms geet, Aarbechtsplazen ofzesécheren an eng qualitativ héichwäerteg Fleeg ze assuréieren. Dës Diskussioun ass beileiwen net nei, well mir hu scho, wéi gesot, d'lescht Joer am Kader vun de Mesurë vum Zukunftspak mat eeben dëse Gefore konfrontéiert gi sinn an no laangem Hin an Hier am Hierscht d'lescht Joer zu enger Analyse d'impakter vum Zukunftspak op déi finanziell Situatiounen vun de Prestataire gefouert hat. D'CNS hat dofir och Enn 2015, et war am Dezember 15, hiren Accord de principe ginn fir e System vu Crédits tamponen, deen den Impakt vun de Spuermesurë vum Zukunftspak op de Secteur an de Joren 15 a 16 reduzéiere soll. Dës Kreditter sinn op d'mannst, nee sinn op dësen Dag ëmmer nach net ëmgesat, esou datt d'Prestatairen hei vun der Regierung am Stach gelooss ginn. Et gëtt hei versicht sech aus der Affär ze zéien, andeems drop higewise gëtt, datt et keng Base légale gëtt fir dës Crédits tampons. Bon, mee wéi gesot, déi Crédits tampons, u sech d'Base légale existéiert net, dat ass den Haaptproblem fir dat ëmzesetzen, esou gëtt eis dat vermëttelt. Der Regierung hir Funkstell an dësem Dossier ass awer fir den LCGB inakzeptabel. Wat huet d'Regierung dann bis dato ënnerholl, datt et hei endlech eng Base légale gëtt? Oder huet se einfach vergiess, datt et hir Aarbecht ass, dofir ze suergen, datt d'Gesetzer esou ugepasst ginn, wéi d'Realitéit et erfuerdert? D'Regierung schéngt hir Aarbecht virun allem esou ze verstoen, datt se hiren Zäitplang, mat enger Entrée en vigueur vun der Reform op den éischte Januar 17, op den Dag genau anhale muss, well si soss vläit net méi glafwierdeg ass. Dësen Zäitdrock, ënnert deem d'Regierung sech selwer gesat huet, kann net als Excuse duerhale fir eng Reform iwwer de Knéi ze briechen. Esou Reforme schueden dem Sozialberäich just. Enger Regierung hir Glafwierdegkeet gëtt net gemooss, andeems si de Kalenner anhält, deen den zoustännege Minister sech selwer octroyéiert huet, mee andeems si Reforme mécht, déi op engem klore Konzept fousst, déi am Dialog mat alle Partneren ëmgesat gëtt an déi grad an dësem Beräich, dat heescht de Beräich vun der Assurance dépendance, de Mënsch an de Mëttelpunkt stellt. An dat ass beim Reformprojet vun der Assurance dépendance absolut net de Fall. Nieft dem Fait, datt hei nach eemol kräfteg gespuert soll ginn, huet d'Regierung wëlles, den Text op den Instanzewee ze ginn, deen nëmmen esou vun Inkohärenz sprotzt an deen wéi e Schwäizer Kéis voller Lächer ass. Am dramateschsten ass, datt grad dës Lächer am Text den A an den O vun der Reform duerstellen. Dat konkretste Beispill heifir huet justement mam Volet vun der Qualitéit vun de Prestatiounen ze dinn. Déi nei Evaluatiounskrittären an déi national Qualitéitsnorme ginn zwar am Text erwäänt, hir Wichtegkeet gëtt och e puer Mol ervirgestrach. Mir hunn dat als LCGB iwwregens och gefuerdert, andeems mer en nationale Referenzkader fir d'Qualitéitsnorme gefrot hunn. Mee Detailer hu mer bis haut keng dozou. Dës wesentlech Elementer vun der Reform sollen nämlech a Règlements grand-ducaux'e gekläert ginn, déi haut awer nach net schrëftlech virleien. Wéi kann d'Regierung also behaapten, hir Reform bréngt keng Qualitéitsverschlechterunge mat sech, wann haut nach net gewosst ass, wéi dës Qualitéit definéiert gëtt a wéi fleegebedürfteg Persounen an Zukunft evaluéiert ginn? Dobäi sinn dës feelend Texter essentiell fir déi ugeduecht Qualitéitskontrollen ze erméiglechen. Dës Kontrolle sollen an Zukunft vun der neier Cellule d'évaluation et d'orientation duerchgefouert ginn, déi an Zukunft als eegestänneg Administratioun, déi direkt dem Minister ënnersteet, wäert fonctionnéieren an esou zu enger Aart zweete Contrôle médical gëtt. Qualitéitskontrollen duerch d'Cellule hat den LCGB zwar gefuerdert, mee mär vermëssen hei direkt Kontrollen um Terrain bei de Patienten. Den LCGB vermësst och de Lien tëscht der Reform vun der Assurance dépendance an dem neie Spidolsgesetz. D'Regierung huet jo ënner anerem wëlles, fir an de Spideeler déi ambulant Traitementer méi ze fërderen. Dat huet och direkt Auswierkungen op de Secteur vun de Soinen. Méi ambulant Traitementer heescht méi Leit, déi net méi am Spidol, mee bei sech doheem wäerte mussen eng Zäit encadréiert ginn. Hei kënnt also kloer méi Aarbecht op d'Prestatairen aus dem Secteur vun de Soinen duer. D'Politik muss deemno e Choix treffen, ob si hei déi néideg Moyenen zur Verfügung stellen, fir datt déi bestehend Strukture weiderhi performant bleiwen an d'Qualitéit vun de Soinen net am Gewulls vu méi Aarbecht mat gläichem oder manner Personal ënnergeet. Dës Fro gëtt mol net ansatzweis am Avant-projet de loi fir d'Reform vun der Assurance dépendance opgegraff an och den Avant-projet fir dat neit Spidolsgesetz gëtt heizou keng Opklärung. Dobäi ass dëst e wesentlecht Element vun der zukünfteger Ausriichtung vum Lëtzebuerger Gesondheets a Sozialwiesen a muss deemno an deenen zwou genannte Reforme mat abegraff sinn. Well deem awer net esou ass, muss den LCGB de Constat zéien, datt d'Regierung an dësem Domaine ouni kohärent a globaalt Konzept reforméiert an d'Sozialpartner kënne regelrecht wéi bei engem Puzzel D'Stécker all zesummerafen, fir am Endeffekt ze mierken, dass d'Halschent vum Bild feelt. Bei der Reform vun der Assurance dépendance kënne mir dës Ausso mat folgende Beispiller aus dem Avant-projet de loi ënnermaueren, D'Regierung hëlt eng Rëtsch Ännerunge bei de Prestatioune vir, schéngt awer net à même ze sinn, e klore Listing opzesetzen, wat da lo d'Prestatioune virun an no der Reform sinn a waren. D'Fleegepläng sollen zwar méi transparent a lieserlech ginn, mee e Modèle type konnt de Ministère scheinbar als Preuve à l'appui net dem Avant-projet bäileeën. An och d'Daseinsberechtigung vum vill geprisene Stufemodell vun der Regierung bei den Actes essentiels de la vie, dat heescht alles, wat mat Ënnerstëtzung am Beräich Kierperhygiène, Ernährung, Undoen an op d'Toilette goen ze dinn huet, ass fir den LCGB haut genau sou onkloer wéi virun engem Joer. Den LCGB huet déi ganz Zäit betount, dass d'Klassemodeller, wéi se am Ausland scho bestinn, an der Lëtzebuerger Assurance dépendance näischt verluer hunn, well esou déi individuell Approche bei der Prise en charge vun de Patienten net méi ginn ass. D'LGB sprécht sech kloer fir den Erhalt vun dëser individueller Approche aus, well dëst eng, wann net déi Stäerkt vun der Lëtzebuerger Assurance dépendance ass. D'Regierung vermëttelt eis elo, datt hire Stufemodell weiderhin eng individuell Evaluatioun virgesäit, mat engem op d'Persoun zougeschniddene Fleegeplang, an déi eenzeg Ännerung am Fong hei e Plus u Flexibilitéit bei de Soinen wier. Hei wëll den LCGB drop hiweisen, datt méi Flexibilitéit bei de Soine schonn duerch eng geziilte Reform vum Fleegeplang ëmgesat kéint ginn an den ugeduechte Stufemodell esoumat net rechtfäerdegt. Et ass éischter esou, datt de Stufemodell als Excuse muss duerhale fir d'Prestatiounen ze forfaitiséieren, eng Mesure déi an éischter Linn och dorop ofziilt bei den Depensen eng Kosten-Nutze-Rechnung ëmzesetzen. Den LCGB gëtt och d'Gefill net lass, datt dës Forfaitiséierung an der Assurance dépendance spéider als Virwand soll dinge fir d'Spidolswiesen och ze forfaitiséieren. Den LCGB wëll d'Regierung hei un hir eege rezent Etüd erënneren, déi kloer ervirhieft, datt esou e Modell fir Lëtzebuerg kaum ëmsetzbar ass an och eng ganz Rei Gefore fir d'Patienten an d'Salariéë mat sech bréngt. Déi mangelnd Transparenz vum Avant-projet de loi mécht sech donieft och bemierkbar bei der Iwwergangsperiod vun der Reform, déi méi konfus net kéint sinn. Leit, déi haut schonn e Plan de prise en charge hunn, ginn net direkt mam Akraafttriede vun der Reform nei evoluéiert. Mee déi nei Qualitéitskrittären an all d'Ännerunge vun de Prestatioune gëllen awer och fir si. Wéi soll beides matenee goen? Dat ass nach eng weider wesentlech Fro, wou den LCGB keng konkret Äntwert am Text fonnt huet. D'LCGB huet doriwwer eraus och néierens eng Dispositioun fonnt, datt an e puer Joer, nodeems d'Reform ëmgesat gouf, e Bilan intermédiaire gemeet gëtt, wou den neie legale Kader bei Bedarf kéint ugepasst ginn. Grad dat misst awer am Text stoen, well ganz vill fondamental Ännerungen op eis duerkommen an et nun emol och onerwënschte Resultater ka ginn. D'Méiglechkeet fir Kurskorrekture muss deemno elo scho virgesi ginn. Et bleift also kloer bei eisem Ufanksconstat, D'Regierung wëllt virun allem spueren, wou et nëmme geet. Aner Sujeten, déi dem LCGB am Kontext vun dëser Reform um Mo leien a wou d'Regierung bis haut net an d'Gäng komm ass, sinn déi versprachen Etüd vun de Pensiounspräiser an den Heemer an domat verbonnen d'Revisioun vum Fonctionnement vum Accueil gérontologique. Ënnert Accueil gérontologique versteet ee jo bekanntlech déi finanziell Ënnerstëtzung iwwert de Fonds national de solidarité vu Leit, déi an engem Heem sinn a selwer net iwwert déi néideg Ressourcë verfügen, fir d'Pensiounspräiser aus der eegener Täsch ze bezuelen. Hei sinn awer trotz successive Präishaussen an den Heemer d'Montanten, déi am Gesetz sti, schonn zënter iwwer 10 Joer net méi ugepasst ginn. Och de Fakt, datt dës Montanten indexéiert sinn, konnt net verhënneren, datt an der Realitéit d'Präisser schonn zum gudden Deel iwwert deem leien, wat d'Gesetz virgesäit. An esou engem Fall muss de Patient trotz staatlecher Ënnerstëtzung d'Differenz aus senger eegener Täsch bezuelen, eng Täsch, déi scho virdru kräfteg geplëmmt gouf, well e jo soss guer net an de Genoss vun der Hëllef komm wier. Wann d'Regierung e soziaalt Gewëssen huet, da bessert se och hei no. Nach eemol, fir den LCGB stinn d'Mënschen am Mëttelpunkt. Am Fleegesecteur ass dat grad esou gutt de Patient wéi de Salarié. All Politik, déi géint d'Intérêtë vun dëse Leit geet, kënnt fir den LCGB net a Fro. Den LCGB fuerdert dowéinst vun eiser Regierung en aktive Sozialdialog mat allen Acteuren aus dem Secteur, e kloert Gesamtkonzept, wou d'Reform vun der Fleegeversécherung an dat neit Spidolsgesetz Hand an Hand ginn. Eng Reform, déi net den Accent op de Stéchdatum vun der Reform oder budgetär Iwwerleeunge setzt, mee déi d'Prioritéit op d'Moyene setzt, déi mir brauche fir eng qualitativ héichwäerteg Fleeg kënnen ze assuréieren. Eng Diskussioun iwwert méi Recetten an der Assurance dépendance, virun allem iwwert eng méi héich Bedeelegung vum Staat an eng Bedeelegung vun den Employeuren un der Assurance dépendance, e schnellt Enn vun de Spuermesurë vum Zukunftspak an der Assurance dépendance. Eng schnell Upassung vum legale Kader mam Zil, déi finanziell ugeschloe Prestatairen iwwer déi ugeduechte Crédits tampons fir 15 a 16 ze ënnerstëtzen. E kompletten Avant-projet de loi mat alle Regierungsamendementer, engem Modell type vun deenen neie Fleegepläng an alle feelende Règlements grand-ducauxen. E kloere Listing, wou d'Prestatioune vun der Assurance dépendance virun an no der Reform kloer, verständlech an transparent nogelies kënne ginn. Eng Assurance dépendance, déi weiderhin op eng individuell Approche setzt, eppes wat mat engem Stufemodell eben net méiglech ass. Eng geziilte Reform vun de Fleegepläng, fir méi Flexibilitéit an de Beräich vun de Soinen ze bréngen, wat méi am Interêt vum Patient wier wéi e Stufemodell. Qualitéitskontrollen, esou wuel op Basis vun enger eenheetlecher digitaliséierter Dokumentatioun wéi och direkt um Terrain beim Patient. Eng kloer Transitiounsphas vum alen an den neie System vun der Assurance dépendance, e kloeren Datum fir en éischte Bilan intermédiaire vum Reformprojet, mam Zil fir bei Bedarf eventuell Upassunge vum neie Gesetzeskader ze erméiglechen. A last but not least mussen d'Etüd. vun de Pensiounspräiser an den Heemer an d'Reform vum Gesetz iwwert den Accueil gérontologique och e feste Bestanddeel vun der Reform vun der Assurance dépendance sinn. Sollt d'Regierung net mat op dëse Wee goen, dann ass dem LCGB seng Positioun an dësem Dossier ganz kloer. Den LCGB ka mat enger hallef gebakener Reform vun der Assurance dépendance net d'accord sinn. Dat si mir alle concernéierte Leit schëlleg. Dat si mir och all deene schëlleg, déi haut an de System cotiséieren a spéider eng Kéier aus gesondheetleche Grënn op d'Fleegeversécherung zeréckgräife mussen. Ech soen Iech Merci fir Är Opmerksamkeet.